przeszł do Korfantego, czyli można powiedzieć uznać go za zdrajcy. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was, Rostomili, na trzecim tajliku ze Rybnika. Jest to 100. film na kanale. Łyskiego tygodnia był 50. regularny film ze rajzy. Dzisiaj 100. na kanale. Rostomili, dzisiaj będziemy rajzować wiele jeziora rybnickiego, wiele zalewu rybnickiego. I ten zalew widzicie, zaroski trochę więcej o nim. A ja zachęcam Was, co byście mnie abonirowali, co by te filmy miały naprawdę większe zasięgi, co by docierały nie ino na Śląsk, a też poza Śląsk, nie ino do Ślązoków, a też i nie Ślązoków, do Polaków i do inkszych nacjów. Tuż jadymy. Dzisiejszy tajlik jest kontynuacją serii o Rybniku. Dzisiaj pokorza Wam Chwalęcice, Stodoły, Wielopole, Golejów, Łochojec, Łożepowice, Rybnicko-Kuźnia i Grabownia. Chwalęcice powstały we XII, a Stodoły we XIII stuleciu. W latach 1973-77 Chwalęcice były siedzibą gminy, która powstała z części dawnej gminy Jejkowice. Obejmowała ona wieś Zwonowice, dzisiaj we gminie Lyski, Chwalęcice i Stodoły. Od 1977 te dwie ostatnie wsie weszły do Rybnika. W latach 1945-54 Wielopole było siedzibą gminy Wielopole, a od 1973 stało się dzielnicą miasta Rybnik. Gmina składała się ze 4 gron: Wielopola, Golejowa, Łochojca i Łożepowic. Gmina zlikwidowano w 1954 podczas reformy, która wludzała gromady. W 1973 roku Łochojec z Golejowem utworzyły gmina Łochojec, a Wielopole i Łożepowice włączono do Rybnika. Wszystkie te wsie zostały założone we średnich stuleciach, zazwyczaj koło XIII stulecia. Golejów do Rybnika włączono w 1977, a Łochojec w 2001. W abstimungu ze 20 marca 1921 roku w tych wsiach większość mieszkańców wylowała za Polską. Place te okrąg Stodu w 1922 trafiły pod polski reskim. A my, nasza rajza, napoczynamy od wsi Stodoły. Tutaj mamy zalew rybnicki, który powstał w 1971 roku sztucznie, bez spiętrzenia rzeki Rudy. Tam właśnie mamy ta zapora, no dzisiaj na nią nie wlezymy, dopiero można od kwietnia tam łazić, dzisiaj jeszcze mamy marzec, na potrzeby tej elektrowni, którą właśnie tam mamy i jeszcze będziemy o tym gadać. Ten zalew będzie nam towarzyszył bez cołki film. Jest to jeden ze najlepszych rybników na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej, sztucznie zarybiony. Sezon tu już się za chwilę napoczyno. Pora rekordów, ustanowiono tu, złowiono 102-kilowego suma, też srogiego kapra złowiono. A sezon żeglarski trwa tu od kwietnia do października, no i dłużej na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. I tu mamy przystań żeglarsko. Tam już widzimy, jak się rychtują, bo za niedługo będą tutaj właśnie pływać. A jaki tam mamy landschaft, widać turmy kościoła Bazyliki w Rybniku. Ja proszę Was dzisiaj na taką wiejsko rajza, bo Rybnik to nie ino miasto, to też wsie i te wszystkie wsie naokoło tego zalewu dzisiaj Wam pokorza. Stodoły to najmniejsza tajla Rybnika i jedyna tajla, która przed II wojną światową znajdowała się
we Niemcach pod niemieckim kierunkiem. Nie trafiła do Polski po Śląskiej wojnie domowej, po powstaniach polskich, po wojnie polsko-niemieckiej albo po polskiej ekstraoperacji militarnej na Górnym Śląsku, bo tak to powinniśmy mianować. To nie były żadne powstania śląskie. Wyciepnijmy to stwierdzenie. I między innymi mamy tu dzisiaj takie relikty, które wskazują na to, że to było niemieckie aż do 1945 roku krzyż. Tu mamy szrajbunek zamazany. Tu musiało być coś ich po niemiecku szrajbnięte. Co mamy tutaj? Polski szrajbunek i mamy szrajbnięte, co tutaj zamordowano mieszkańców Stodu. Jak wkraczała tutaj armia czerwono, to były walki niemieckich wojaków ze sowieckimi wojokami i poległo tutaj trochę sowieckich wojaków i Sowiety wzięły w odwet i zamordowali persony, które tutaj się znajdowały. Józefa Miery, Emanuela Konkola, Wiktora Marszałka, Piotra Staszca i Franciszka Piechy. Najmłodszy synek 21 lat, 30 lat w moim wieku, 38, 43 i 56. No i starszy. Pochowani są oni na Kirchhofie w Rudach. Ja już wkroczymy na te były place niemieckie, a czy to kiedyś wszystko, całki Śląsk był niemiecki, no ale te, które były najdłużej i już mamy tutaj relikty i jeszcze takich reliktów będzie trochę. Forszczelujcie se, że mamy rok 1922, albo i może być 1939. Okres międzywojenny. Są my tutaj jeszcze na zajcie Polski, no ale idziemy, przechodzimy właśnie bez granica. Tutaj był punkt celny. Dzisiaj stoi ta chałupa zamieszkano. No i właśnie takie odzorowanie strażnicy, wachtyżownie. Ja? Idziemy teraz na zajta niemiecko. Tu były szlabany, tu była granica. Ja richtig tak to było. Mimo że 65% personów we stodołach wylowało za Polską we Abstimmungen 20 marca 1921 roku, to stodoły znodły się po niemieckiej zajcie. No i inaczej we srogich miastach, beispiel we Katowicach, chyba 85 personów wylowało za Niemcami, a Katowice znodły się we Polsce. I tak to było. Tak to było, niesprawiedliwie wszystko potajlowane. Familie były potajlowane. Jedne familie były po tej zajcie, drugie po tamtej zajcie. I jak to było można przełazić? Było trzeba mieć jakiś paszport? No nie, jak ktoś był Ślązokiem, mieszkał tu, to dostawał ekstra dokument, taką karta niemiecką i mógł przełazić tam, a we wte. Niektórzy wynokwiali tak, że i kombinowali, że mogli nawet teoretycznie nie mogli, praktycznie jechali na tej karcie do Berlina. Toż ruch graniczny był, można powiedzieć, tak jak dzisiaj, tak jak kiedyś był ruch małograniczny, albo nawet na wschodzie, tak to wyglądało. No i słuchajcie, co się jeszcze wiąże z tą granicą. 26 sierpnia Hitler wyznaczył dzień ataku na Polskę. No ale 25 sierpnia Niemcy przesunęli to na 1 września. Jednakoż nie było takiej łączności jak Teroski, co się mobilniokiem zadzwoni i poseł dotarł tu za nieskoro. Już oddziały niemieckie przewlekły się za polskich wojaków i upozorowali, że niby chodzą na zajta
niemiecko. I poseł dotarł wtedy, kiedy oni już byli 200 metrów poza granicą. No, czyli kaś właśnie tutaj, po tej zajcie niemieckiej, że miało to wyglądać, choby właśnie strona polska zaatakowała Niemcy. To było w ramach operacji Himmler. Na czym to polegało? Miano podczepić ciała zabitych Niemców. No i miało to wyglądać, choby właśnie polsko zajta zaatakowała. Te ciała zabitych Niemców to były ciała hersztantów z długoletnimi wyrokami, przewleczone uniformy Wehrmachtu. Ja właśnie, no i słuchajcie, no zawczas zaatakowano i potem konsekwencje tego poniósł szef Gestapo Heinrich Himmler. Słuchajcie, to są właśnie ciekawe rzeczy związane z pograniczem, a my mamy tutaj wiejski landschaft, tam mamy ta zapora, a tu mamy tam mamy konia, tu mamy kurzyce, kokoty, inaczej byśmy powiedzieli cipy, no ale dzisiaj to słowo już nie ma używane na Śląsku, bo po polsku oznacza coś innego i oszkliwe. Bez to te słowa śląskie się tracą. No, a to je zaś bajszpil, że śląski to jest osobno gotka, czyli język. No i widzicie, jak tu fajnie je. A dali to je Rybnik, jedno ze największych miast na Górnym Śląsku. Najważniejszym zabytkiem stodół jest dzisiaj dwór nieskoro barokowy z 1736 roku, przebudowany w 1774 roku. Ostatnio wyremontowany, używany też od środka hipoterapii, bez to te konie tam były. A dzisiaj co tu mamy? Restauracjo, hotel i spa i richtig. Zobaczcie, jaki Śląsk jest piękny. A budynek przynależał do zakonu cysterców, którzy skierowali tutaj od XIII stulecia do zaczątku XIX stulecia. Rozwinęli tu rolnictwo, założyli te rybniki, upowszechniali moderne metody rolnictwa, założyli huta, wyrobiali z żelaza narzędzia do rolnictwa, założyli glaswerk, młyn wodny. Naprawdę mieli ogromny wpływ na okoliczne ziemie. No nie ino na Śląsku, no ale dzisiaj godomy o Śląsku. Cystersi dzisiaj są jeszcze na Dolnym Śląsku, na Górnym Śląsku już ich nie ma, no ale to są ci cystersi, którzy byli we Rudach, kaj dzisiaj znajdują się pozostałości też pięknie odrestaurowane ich klasztoru, nieskorzy pałacu po kasacie zakonu. Słuchajcie, właśnie cystersi słynęli z zakładania rybników i oni specjalizowali się w hodowli ryb i bez to w okolicach je tyle rybników, no i bez to rybnik, tak jakże godą, bo to miano oznacza po czesku i po śląsku stow rybny, a my dzisiaj możemy radować się, że dba się jednak o te niektóre śląskie zabytki. Tutaj w tej chałupie w 1948 roku w jednej izbie tej chałupy mieszkał Karol Wojtyła, nieskorniejszy papież Jan Paweł II. Dzisiaj, jak się okazało, postać, persona kontrowersyjna. A co tu robił wtedy ksiądz Karol Wojtyła? Przyjechał do swojej ciotki, siostry od ojca, która tutaj mieszkała od 47 do 58 roku. A co tutaj robiła? No, dyć familia Wojtyłów nie pochodziła ze Śląska. Była rektorką we pobliskiej szkole. Właśnie od 1945 roku mocka rektorów z Polski przybywało na Śląsk, co by uczyć, a tak richtig polonizować
tych Ślązoków. Skąd pochodziła familia Wojtyłów? No, Wojtyła z Wadowic, jak wiemy, no ale wcześniej w XIX stuleciu mieszkali oni na placach dzisiejszego Bielska i Białej. No wtedy to było w jednym landzie, w Austro-Madziarach, to się tam wszystko przenikało. No i właśnie niektórzy poszli potem tam do Małopolski, bardziej na wschód, a Stefania Wojtyłowo właśnie przyszła tutaj jako rektorka. No i taką mamy historię związaną z tymi placami. A tutaj rzeka Ruda właśnie, która została tam spiętrzona na tej zaporze. A co my tu mamy? Spływy kajakowe. Ja możemy tą rzeką Rudą płynąć kajakami. No właśnie, tak fascynujący jest Śląsk. Tam kąsek dali elektrownia, o której jeszcze będziemy gadać, a tu kajaki, pieronie jakaś, można by powiedzieć, na jakimś Podlasiu, Niekerze, albo jakiś tam na wschodzie Rzeczpospolitej. No nie trzeba tam jechać. Słuchajcie, na Śląsku też można kajakiem se spłynąć. No, Jorod bych to zrobił. Mono kiedyś jeszcze, no już że kiedyś pływał kajakiem, no ale na Śląsku jeszcze nie. Sumy już we Chwalęcicach, kaj wito nos Śląskofana. Tu mamy szynk, który funguje w sezonie. A właśnie tutaj, na granicy Chwalęcic i Stodół, mamy zalew Pniowiec ze plażą, otwarty w 2018 roku. Jest to tak rytych fragment jeziora Rybnickiego, oddzielony ino sztrasą. Mamy ten zalew ma 4 hektary i w sezonie możemy tu przyleźć i się to potoplać w tym zalewie. Ja tu był chyba łońskiego roku. Dotarliśmy do Łorzepowic. Miejscowość znajduje się pomiędzy 2 rzekami rybnickimi, Nacyną i Rudą. Też kole zalewu rybnickiego. Tam mamy elektrownia, tam mamy zalew. Mamy tu też zalew Łorzepowice. Kluby żeglarskie, przystanie i zogródki właśnie. I tak wyglądają te Łorzepowice. Tam już widzimy bloki postawione za czasów komunistycznych. Toż miesza się tu trochę już takie miasto ze wsią, a my jademy dalej. Znajdujemy się teraz w Rybnickiej Kuźni. Miejscowość powstała koło 1500 roku wele wsie Wielopole. A za nami elektrownia, te ogromne, wielkie, srogie kominy, no i tam jeszcze też widzimy elektrownia. Napoczęli ją majstrować i budować w 1969 roku. Bloki energetyczne postawili w latach 70. Jest to dzisiaj największa na Górnym Śląsku, a też jedna ze największych, a jakby w Rybniku powiedzieli największych, bo tu nie ma właśnie noj i no jest naj, a zaś kaś tam jeszcze pod Raciborzem, bliżej granicy z Czeską Republiką jest by powiedzieli najlepsza. Jogodą, tak jak właśnie w Górnośląskim Okręgu Przemysłowym, najlepsza, największa. Jedna z największych na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Od 2020 roku przynależy do PGE. Niektórzy myśleli, że już dzisiaj żadnych kościołów nie będzie. No ale jak nie ma nic ciekawego, nic zabytkowego, to wam nie pokazuje. Ja wam pokazuję kościoły w kontekście zabytkowym. A Jerzek we Wielopolu, a za mną kościół Świętej Katarzyny i Matki Boskiej Rołzańcowej z 1534 roku. Drzewiany. No ale tutaj on nie był od zaczątku. Przyniesiono go w 1976 roku ze Gerałtowic, kaj pierwotnie był wybudowany. A ja wam zdradzę, że we Gerałtowicach planuje być za pora tydni. Roztomili dotarliśmy do Golejowa, a
Jerzech przy kościele Chrystusa Króla w Golejowie. I co mamy tu tabula, którą je znano tym, którzy oglądają już tajliki z Rybnika, bo to trzeci tajlik z Rybnika. Pierwszy raz dzisiaj napotykamy ta tabula, toż przeczytam, o co się rozchodzi. Kościół pod wezwaniem Chrystusa Króla, po śląsku szrajbnięte, tu po polsku, po niemiecku, po angielsku. Kościół pod wezwaniem Chrystusa Króla, postawiony, a poświęcony w 1926 roku. Kościół poświęcił rybnicki farusz, ksiądz Tomasz Reginek, a wielebnym fary łostał od niego brat, ksiądz Kasper Reginek. Projektantem kościoła był trzeci z braci, baumeister Andrzej Reginek. Był jeszcze Jon Reginek i ten Jon i Tomasz Reginek angażowali się po I wojnie światowej w sprawy Śląska w Bund der Oberschlesier, bili się o nieprzynależitość, hajali się o nieprzynależitość, no o czym godał już Łońskiego Tydnia Jon Lubos. Toż was proszę, jeśli ktoś jeszcze tego nie widział, tu muszę pochwalić następcy Reginka Farorza. No, haźle są tu fajniste kole kościoła, normalnie zdarma można wleźć, wystać się, wysmolić wszystko je, woda je, mydło je roztomili. Je to fajniście narychtowane, tu richtig, no niekiedy gania często faroży, no ale tutaj muszę powiedzieć, że no zoca, jeśli to richtig oni zrobili, no a chyba ja, no bo to do nich przynależy. W Golejowie mamy też Kalwaryjo, którą napoczęli majstrować w 1931 roku. Kludzi ona tam na wierch, na grzybówkach, którą ma 290 metrów. Tam pójdziemy i obejrzymy piękny landschaft. A myślę, że tutaj werci się wspomnieć jeszcze cosik o Reginkach, jak już tak idziemy tam na wierch. Tomasz Reginek no, był tym księdzem, no i faktycznie współzałożycielem razem z bratem, no i razem z Ewaldem Lataczem Bund der Oberschlesier, no ale w październiku 1919 roku przeszedł do Korfantego, czyli można powiedzieć uznać go za zdrajcy i potem już działał we Polskim Komitecie. Przekonał go Korfanty, że ideą nieprzynależitości Górnego Śląska jest niemożliwe. A co się do tego też przyczyniło? Niemcy hereszczowali działaczy Bund der Oberschlesier. Reginek citnął bez Breslau do Poznania. Tam trafił się, tam już ze polskim paszportem udał się do Berlina, tam trafił się ze Korfantem, a potem z nim udał się na konferencję do Paryża, kaj trafił się ze Dmowskim. Potem w trakcie II wojny światowej uciekł do Italii, do Europy Zachodniej, a nie skorzej do Stanów Zjednoczonych. Do Polski Ludowej wrócił w latach 70. kaj umrzył w Woleśnie, a jego brat Jon Reginek poszedł w jego ślady. W połowie 1920 roku przekonał go jego brat, no i ten też przystąpił do Polaków. Jednakoż się godo, że Jon Reginek sprzyjał do końca Bund der Oberschlesier, mimo że oficjalnie działał z Korfantem. On też szrajbnął na łamach Zeitunga Bund der Oberschlesier główne przyczynki myśli do konstytucji Freistatu Wielgi Górny Śląsk. To jego dzieło. A też czemu Niemcy wydali nakaz aresztowania tych działaczy? No bo chodziło o oderwanie się od Niemiec, o zmajstrowanie. To tak jakby dzisiaj ktoś tu dzisiaj chciał działać, co by oderwać Śląsk od Polski. No, co większego tej autonomii, bo niektórzy to mylą. Autonomii, a separatyzm są dwie większe rzeczy. I autonomii możemy legalnie działać na rzecz autonomii. Nie możemy legalnie działać i majstrować rzeczy na jeśli się rozchodziło o przynależitość, możemy godać o nieprzynależitości, no ale
nie możemy rychtować takich jakichś akcyjów z kuli tego, bo potem to też mogło się źle skończyć. No a nie chcemy, by śląscy działacze byli we hereście pozawierani. No to nie ma tajemnica, że niektórzy właśnie marzą o Freistaat Oberschlesien do dzisiaj, a niektórzy ino o autonomii. Roztomajcie to wygląda. I co z Jonem Reginkiem? Kiedy przychodzi zaś na Śląsk niemiecki reskirunek nazistowski wtedy, to z kuli tego, że Jon Reginek działał pośród Polaków we polskim komitecie, został aresztowany i w 1941 roku umierał w Auschwitz-Birkenau jako zdrajca. No, można powiedzieć, że Reginkowie no to jest fest ciekawa sprawa, bo tu założyli ten Under Oberschlesien, byli się o ta nieprzyleżytość naprzód, a potem jednakoż przystąpili do Polaków. To wszystko, te historie i te kazusy są tu tak skomplikowane, ten rejon pogranicza pomiędzy Niemcami, pomiędzy Czechami, pomiędzy Polską. I to wszystko dzisiaj nie ma takie einfach nam oceniać, jak to było kiedyś. To chyba jest tutaj 290 metrów nad poziomem morza. Co tu mamy? Te chłodnie, elektrownie, tam dalej mamy kominy, no i mamy jeszcze Charlotta, czyli hołda z redutów najwyższa na Górnym Śląsku, jedna z najwyższych w całej Europie. No, myślałem, że troszkę lepszy landschaft będzie, no ale tu zasłaniają stromy, no ale podziwiajcie se i tak, jak to wygląda. Jerzek we Łochojcu, tam mamy leśnictwo, tu mamy Feuerwehra, a tu mamy jeszcze kapliczka. Łochojec, Ligota, to są takie miana fest charakterystyczne dla Śląska. Ja też pochodzę ze Łochojca, no ale nie stąd, ino ze katowskiego Łochojca. To też kiedyś była osobno wieś. Tak jak to była osobno wieś, ino we latach 70, nie, właśnie nie we latach 70. dokuplowana, tak jak większość tych stadtteilów. No i nie skorzej dokuplowano stadtteila, miejscowość do miasta Rybnik we 2001 roku. I jest to też najbardziej na północ wysunięto stadtteila dzisiejszego miasta Rybnik. Tela Roztomili ze Łochojca i melduje, że jadymy do ostatniej miejscowości. Napoczlimy przy Rybniku, kończymy przy Rybniku, a nawet przy dwóch Rybnikach. Mocka tych Rybników tu jest. A są we Grabowni. Grabownia najprzód przynależała po II wojnie do Wielopola, nie skorzej do Łochojca, a od 1977 roku do Rybnika. Roztomili dzisiaj pokazał Wąbrzech taki zaś wiejski klimat. Mam nadzieję, że będziecie mnie dali filować, abonirować, do czego proszę, i widzimy się za tydzień we czwartym tajliku z Rybnika. Chowcie się.